Angithokoze nonke namhlanje ke ngikhamba nobaba Masemula nguso akufani. Baba Masemula lapha siphethe indaba nasa ePoriana siyayibuyelela godi. Sibonile emzini eminingi napa kunesokana elilikhulu elibizwa bona indongesele bandla. Isokana eli silibone ngomnyanya selimbethe iPoriana kodwa isokana eli alikathathi. Angazi bona sidlula njani endabeni leyo. Sibanyoni ngikuthokoze sibona Sibanyoni Dr. Sibanyoni. Dr. kunento enye la ngomango omyatshela ukuthi ekhaya sikwenziwa so thina senzi so le ngesayiphikisa mara mina ngesiko engilaziyo laSindebele uma thina intongesele bandla egcina imberego ekhaya ngePorianeni kose athathe aphume ebusokaneni abe ngubaba bese kuza abobaba bekhabo uyise bambathise yona iPoriana le asomani uzimbathele iPoriana iPoriana le kungenilwane ukuthi ekheni imbatha iPoriana enjani okhamisa umbatha iPoriana yonke kunePoriana ekeni oyembathako omunye nomunye nesinye isibongo uma ambathise uzimbatha yona iPoriana leyo uzimbatha makunemnyanya ekhenu manginengoma la kunye kunezinye iPoriana uthole bazihubele ngomncamo vana uzibone mse vane ngibone kuba nePoriana yomncamo nePoriana enganamncamo umehluko wePoriana enomncamo nePoriana enganamncamo isebenza kuphi enomncamo enganamncamo isebenza kuphi siba levane ngibona inomncamo sikasiningi vane ngibona manginamaqude bambethe yona ngengoma uthole bambathe le enganamncamo kodwa kube nenye bathi kunePoriana bathi iPoriana esingane umdlalo loyo nje akusinto ekhonako esintwini leyo vane kunandiphisa ya njengami njengikulethele ngithi ngiyumngane wakho ePoriana ngikulethele esomara noma ngiyasiphi isilalo noma ngekomo noma ngecina uyembatha mara uma useyonza umnyanya ngeze uyimbathe leyo uma yenza umnyanya ekhenu kose umbathe ekhenu abangibatha yona le Baba Masemula ongilethela yona mhlambe nakungiyomdlalo njalo ngivumeleke kuyibatha kuphi Sibanyoni leyo ngasuyimbathe njengalabo mhlambe soya komunye umnyanya la uzifunela khona mara hayi emnyanyeni wengoma uthi uyisele noma kuthonjiwe uthonje ekheni mhlambe soya support umunye soyambatha ukhamba nawe uthi ngiyamsupport uzimbatha le isingane le mara uma yokwenze into wazi la umnyanya oqala nawe uyombatha iPoriana ekhenu yabona uyimbatha bobabakho uma ngithi bobabakho ungamangali mina ngesinto engaziyo ngazi ukuthi ubaba akanabungcane indaba yakho songwana angiyazi yabuyapi eSindebeleni mina ngiyazi ngazi ubaba ngibaba sibahlukanisa njani ubaba usosibusise ngubaba usothandri mangaba nabantwana sikhona ukuthi ubaba uLduka ubaba uMsweswe ubaba uThisila vane ngizwe maye sike thina iSindebele sinisikhathi siyasimotsha siyafelela iSindebele sethu sibulawa ngithi bese ezinye izizwe zidawa iSindebele asikho andisikhona uthola umuntu uNdebele usabu ukuzikhantsha ngomndebele bakhe uyazifihla umuntu ohlangana nomuntu athi sanibonani yayizwa ibudisi Baba Masemula vane ngibone lapha kufana nenkolweni kufumaniseke bona iHeritage Day bathi nize nivunulile bantwana ngibona kaningi kufumaniseka bona ilutsha alisakhona ukuvunula mhlambe thola ukuthi umuntu esigabeni lesakiso ambathe ivunulo le asesigabeni akiso tholo isokana livela libethe iPoriana lithwele ingwani liphethe indonga kayise batsho uvunulile ngombana iHeritage Day kulunge kangangani lokho mhlawumnye esikolweni awa siba isokana kose limbathe isokana actually indima kambetheko akawathatha iPoriana athathe idondrolo kunedondrolo kunenronga owaphalala ngayo iyabona Sibanyoni inronga lophalala ngayo inronga yakho leyo manje ngithi siba kasinomnyaka lapha uze uvunile isokana mina ngizoze ngivunile njengabo baba ngiphethe idadenge idondrolo lami uzoyibona sibe into leyo ngizoyiphatha njani hayi le nokuthi uthola umntwana umbethe iPoriana umntwana omncane bathi Heritage Day umbethe iPoriana umntwana into embi la ngasindo ehle la sibafundisa umntwana bethu umsana kusumbathe ukuthi umbathe ibheja ambathe kuhle ambathe nomsikiso vane ngikubona umbethe emsesikhathi uma ugida navane sivuma lapha sigida maye umuntu osukana